Kyivde saat 8. Bugün Zaman mına böyle formatta çıqacaq, studiyada degil de. Bizler bugün Qurultaynıñ konferentsiya toplaşuvında bulunamız. Bu altıncı Qurultay delegatlarınıñ konferentsiyası ötkerilecek. Sabadan kördik, endi delegatlarnıñ bir qısmı keldi. Endi, demek, bu musafirhanede bulunmaqtalar ve konferentsiyağa azırlanalar. Biz ise şimdi Meclis reisiniñ muavini İlmi Ümerov ile bir-eki sualnen paylaşacamız. Ve İlmi ağa, selâm aleykum. Siz bu konferentsiya keçirilmesine mesüliyetli insansıñız ve asıl da ayta bilesiñizmi, qaç delegat kelmek kerek edi ve bellimi, qaç delegat endi keldi bu konferentsiyağa? Asıl episi olıp 248 dane delegat bar. Bir qaç tanesi aramızdan kettiler, aramızda yoqlar, 240 taneden bir 100 delegat bekleymiz. Asıl da bellimi şimdi bugünge sabağa qaç adam keldi ve bekim kelmesi da planlaştıra? Yoq, saat doquzdan registratsiya başlanacaq, registratsiya onğa yaqın belli olacaq, qaç tane delegat registratsiyadan keçse, o qadar da ilân etecemiz. Asıl da musafirler barmı çet elden kelgen? Musafirler, bir qaç tanesini kördim, selâmlaştım. Çet elden, Türkiyeden, Romaniyadan, Qoşma Ştatlarından musafirler bar. Belkim daa başqaları da olur, amma men daa körmedim. Ve asıl da ayta bilesiñmi, bu konferentsiyada vaqıt Meclis reisi Refat ağa da aytqan edi, böyle inceliklerini belkim açıqlarsıñız, nasıl sualler baqılacaq, birinci, ekinci sualler, nenen bağlı olacaq bu sualler? Asıl da şimdi gece episi Qurultay sessiyaları, Qurultay toplaşuvları keçe edi Qırımda. Şimdi Qırım işğal tübünde olğanı içün birinci kere delegatlarnı toplaymız Qırımdan tışta. Sessiya olaraq toplamağa kerçekten aytqanda imkânımız yoq, çünki işğalcilerge çalışqan soyları aramızda çıqtı, susıp qalğan soyları, bir laf aytmağa qorqqan soyları, kelmege qorqqan soyları ve neticede böyle tahminnen 100 civarında, 100 delegat civarında bekleymiz. Asılda kelgen delegatlarğa bir de bir basqı oldumı, asılda sıñırnı keçkende bir de bir sualler oldumı, bellimi sizge? Sıñırnı keçkende bir qaç tane delegatqa sualler bergenler, qayda ketesiz, ne işnen ketesiz, amma çoqusı qolay keldiler desem olacaq, amma bu eñ esas degil. Dört-beş yıl devamında Qırımda bütün milliy areket teşkilât iştirakçilerine basqı devam ete ve iş adamları, bir bir de bir vazifede olğan adamlar, devlet işinde çalışqan adamlar daimiy basqı tübünde bulunalar da, onıñ içün mutlaq sıñırdan keçirmediler dep kelmegen soyları tek tek ele soyu degil, böyle umumiy qorqunen yaşağan soyları kelmey. Ve asıl da mında endi kelgende bir delegatnen körüştim, o da milliy areket iştirakçisi, esli başlı. O da ayta, kelmesten evel bir qaç kere telefon açqanlar da, bu akimiyette çalışqan işğalciler akimiyetine qırımtatarlar barma, demek, on yılğa oturmağa isteysiñmi, dep öyle sualler bergenler. Öyle şeyler daa aqqında eşittiñizmi? Öyle şeyler daimiy ola, er vaqıt ola. İş, çoqusı iş adamlarına basqı yapalar ve bir de bir vazifede çalışqan adamlarğa, ocalar, doktorlar, episine, kimge qolları yete, episine basqı yapalar. Ve qısqadan ayta bilesiñmi, nasıl sualler baqılacaq, birinci, ekinci sual, nenen bağlı olacaq bu sualler? Episi sualler işğalnen bağlı olacaq. Çünki işğalnen, işğal tübünde Qırım, Qırımğa, Qırımda yapıp olamağanımız içün tışta yapamız Qurultaynı. Eñ esas problema Qırım işğali. Oña nasıl küreş yollarını tapacamız, onıñ etrafında qonu yürsetecemiz. Soñ ciddiy bir mesele, Qurultayğa azırlıq körgende mutlaq saylavlar yapmaq kerek. Bizim müddetimiz bitti oktâbr ayında. Ve şimdi mecbur olacamız bir beyanat qabul etmege ve bütün dünyağa onı tarqatmağa, işğal bitkence, Qırım serbest olğance, işğalcilerniñ qolundan. Qırım Ukrainağa qaytqance ve Qırımda saylavlar keçirmege vaziyet azır olğance biz öz Qurultay delegatlarlığımızın devam etecemiz. Ve asıl da mına kvorum olmasa format nasıl deñişecekmi, bu qarar aluv formatı? Kvorum olsa, ebet, Qurultay formatında olacaq, kvorum olmasa, konferentsiya formatında. Bizim asıl da evelden duyamız ve bilemiz kvorum olmaycağını ve azırlendik, Qurultay delegatlarını konferentsiyasını keçirmek formatında çalışacamız. Tarihte asıl da olğan edi, men bu Merkeziy saylav komissiyasınen laf etken, bir eki kere evelden böyle format keçirilgen dep, konferentsiya 92 senesi ve 98 mi, 2000-nciden evel. Asıl öyle toplaşuvlar keçirile. Tek bizim Qurultayda degil, başqa bile saylavnen teşkil olunğan strukturalarda öyle şeyler ola. Toplaşuvlarnı konferentsiya deyler. İştirakçiler kim istey, episi delegatlarnı çağırdıq, istegenleri, qorqmağanları, imkânları olğanları kelecekler işte. Ve asıl da qarar alınuvı, demek, bunda rey yetmese, demek, qarar almaq içün Qırımğa yollanılacaq, nasıl asıl da anda qabul etecekler? Misal içün, 100 civarında, 100 adam civarında olsa, amma qarar qabul etmek içün 121 ses kerek şimdi. 121 ses olması içün, qarar şekilinde qullanmaq içün biz özara şimdi laf yürsetemiz, belki konferentsiya onı qabul eter, imzanen Qırımda yaşağan, kelip olamağan delegatlarnıñ imzalarınen 120-gece tolduramız ya da ondan çoq ve bu beyanatnı qarar olaraq qullanamız. Çoq sağ oluñ, İlmi ağa, böyle tafsilâtlıca ikâye etkeniñiz içün ve seyircilerimizge hatırlatamız, biz Qurultaynıñ saylav komissiya, Qurultaynıñ delegatlar toplaşuvında bulunamız, o konferentsiya şeklinde keçirilecek, mında şimdi salonnı da köre bilesiñiz, mına konferentsiya keçirilmek içün salon endi azır, mına prezidium, bu 250 delegat içün yer de azırlandı ve sizler kün devamında ATR telekanalını baqsañız, Canlı yayınlarda bu zaman olsun, saba yayını olsun, kün devamında mevzularımız tek Qurultaynıñ konferentsiyasına bağışlanğan olacaq. Onıñ içün saba yayını şimdi efirimizni devam etecek, soñra ise zaman yayınları ve saat ondan başlap konferentsiyanıñ açılışı olacaq. Bu registratsiyadan soñ delegatlar qayttan keçecek ve. Bütün epsini ATR telekanalında baqa bilesiñiz, soñra ise aqşam yayınlarında da böyle muzakereler keçirecek delegatlarnen ve asıl da alınğan qararlar aqqında eşite bilesiñiz. Onıñ içün daima ATR ile oluñız. Körüşkence!